asiksikan lain ay teninggan kung pangtanim si kalain tiyagawan sa balin at may saka mauyos man tuy biyan mamati ka kumakaniya ko biyak ko ay ayatin ka ipatpatay ka tinapuno. Sabay tadumteng daytoy a mensahe ay ayatin ka biyak ko tiyak nanayo ikari asiksikan tulae ay ayatin inggan kung pangtanim si kalain tiyagawan sa balin at may saka mauyos man tuy biyak mamati ka kumakaniya ko biyak ko ay ayatin ka ipatpatay ka tinapuno si kalain tiyagawan sa balin at may saka mauyos man tuy biyak mamati ka kumakaniya ko biyak ko ay ayatin ka ipatpatay ka tinapuno ay ayatin ka ipatpatay ka tinapuno ay ayatin ka ipatpatay